shakureke kubyemera, shakurira umenga nushaka kubibona, ariko ndakubwira ngo Imana yarakoze. Imana yarakoze. Imana yakoze ibikomeye. Imana yaratugwaniriye, yaraducira inzira hatari, yadukuye mu buja bwa Satani. Haleluya, haleluya. Utanguye umwaka ushima Imana, ukarangiza umwaka ushima Imana. Natanguye umwaka nja mu ngoro y'Imana, none ndawurangije kandi ni mu ngoro y'Imana. N'ibikorwa Imana yakoze, ni kazi Mungu alitenda. Haleluya. Haraba ngo ndabivuyemo, ibijyanye by'ubukiza ngo ndabiyebye, ibishengero byanyu ngo mbe ndabiyebye, ariko nuko batazi. Lakini ni kwa sababu hawajui. Satani bari abahumye amaso, Shetani anakuwa amewafunga macho, ariko dushime Imana ko tugihagaze mu Mungu, tunasimama ndani ya neema yake, ko tugikunda Imana, tukingali tunampenda, ko tugikunda ishengero ryayo. tunapenda hekalu lake. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe ko watanguye umwaka uri kuraririmba Imana, none urasozera umwaka. Ulianza ukiiba na kisha Sinzi icyo numva wewe kubyumva, sizani kisi ninavyojifikiria na wewe, sinzi icyo numva wewe ariko aravuga ko wewe ucyumva. sizani yale Mungu Roho Mtakatifu Nishimwe rinini, ni shukrani kubwa sana. kuba duhagaze ngaha, nishimwe rinini. Tunasimama hapa ni mashukrani. Wibuke, Kumbuka, wibuke tukiri mu buntu bw'Imana. Ibuka n'Imana yabikoze, tukiririmba n'Imana yabikoze, tukukiza kw'ipodium mukavuga n'Imana yabikoze. Ibuka ushime, ibuka ushime. Haleluya, haleluya. Turagushima Mana.